rau ngai mung si mat wa. Jahpat manap jau jau ten hta, lup sung hku de sa yu. Madu gaw hkrung rawt mat wa sai nga. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt wa. Madu hte rau sha. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mung hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha, si ai ni kaw ya, ngai hkrung rawt lu sai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngwipyaw kabu gara ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai nhtoi masat laban rai u ga, ndai bat laban gaw Esta nhtoi masat laban rai nga mali ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju majaw, Ebre shata de anhte du shang wa lu saga ai re. Ndai Ebre shata gaw anhte kamsham ai hpung masha ni a matu manu mana ahkyak ai, grai manu shadan mai ai shata mung rai nga mali ai re. Anhte Hkristan hpung masha ni law malawng gaw, Yesu Hkristu shangai sa wa ai Disemba shata hpe she grau nna jahpu shareng nna grai jahkyik ai, zuphpawng kaba ni galaw rai na, grai wu wu di di rai na galaw ai rai timung, Yesu Hkristu si hkam nna bai hkrung rawt wa ai, awng madang dip la ai laban nhtoi hpe gaw anhte nau n shagrak ai, ngu hpe mu lu ai. Tsawra nu wa ni e, teng nga yang gaw si hkam ai, bai hkrung rawt wa ai, ndai gaw anhte matu manu mana shagrak mai ai lam mu rai nga mali ai re, ngu nna ngai hku na mu mada hpe tsun ai re. Ya Ebre shata gaw anhte kamsham ai hpung masha ni a matu gaw grai ahkyak ai shata rai nga ai. Ebre shata shawng na bat laban gaw, Tsanlun lap nhtoi masat laban rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare de shang wa ai. Shaloi shi hpe e masha wunawng wuwa gaw shi hpe manu mana hkap tau la ai, Hosana, Hosana nga i, majan dang nna, majan gasat na dang nna wa ai, hkawhkam wa hpe zawn hkap shagrau la, hkap tau la ai. Ndai Tsanlun lap nhtoi masat laban galaw ai. Shaloi Madu Yesu Hkristu a hpang jahtum na sasana magam bungli daw rai wa sai hku re. Rai yang gaw, Ebre shata bat lahkawng ngu na bat laban gaw, Madu Yesu Hkristu si du hpe awng dang nna bai hkrung rawt wa laban rai nga mali ai re. Ya ndai Esta nhtoi masat laban, hkrung rawt nhtoi masat laban e n du ai, bat hpa manga ya shani gaw, Good Friday ngu na masat na galaw nga re. Ndai Good Friday gaw Madu Yesu Hkristu shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, shi hpe ap kau ai shani, shi hpe zingri zingrat na sat kau ai shani rai nga. Dai majaw, mungkan kaw na nawku hpung law law gaw Good Friday hpe grai jahpu shareng nna galaw ai. Ya dai ni anhte Myen mungdan kata kaw na hkalup hpung ni kaw gaw, ndai Good Friday hpe galaw ai lam hpe dan dan leng leng galaw ai hpe n mu lu ai hku rai nga. Ndai Myen hkalup hpung ginjaw kaw mu n mu ai, hkang hkalup hpung ginjaw kaw galaw ai mu ngai n mu ai. Wa hkalup hpung, Tidim hkalup hpung hkan e galaw ai mu n mu ai. Dai hta n-ga na dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung ginjaw KBC kaw na mu Good Friday hpe galaw ai n mu ai. Buga langai lahkawng galaw ai kun, nga gaw nga ai kun, rai tim ngai n mu mada ai. Laga hpunau Hkristan hpung ni gaw ndai Good Friday hpe grai jahpu shareng nna galaw ai. Hpa majaw jahpu shareng nna galaw ai ta? Anhte shinggyim masha ni a matu, wudang ntsa hta si hkam na lam, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe dat dat ai amu bungli sa galaw shangut ai lam rai nga ai. Dai hpe Yesu Hkristu si hkam wa ai hpunggung kawng lam hpe dum nna hkam sha ai. Aw, Yesu Hkristu anhte hpe tsawra nna, anhte hpe hkye hkrang la na matu, wudang hkrunlam hkawm ai shani re nga na, dai shani hpung masha ni akyu hpyi hkam la ai. Yesu Hkristu a mai kaja lam, shi a zingri zingrat ai lam ni hpe myit yu sumru yu nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai nhtoi mung rai nga ai. Ya Yesu Hkristu gaw hpunggung kawng de hkawm lung wa shaloi, shi hpai ai wudang namnak gaw grai li ai. Tsun da ai laika hta mu hti ai hku, shi a shingdu labau bai hkaja yu shaloi gaw, shi hpai ai wudang a namnak li ai gaw da, joi 55 daram li ai da. Dai ni anhte n-gu buri mi hpai yang pyi gaw, madai hte hum ngan ai, lam dung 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 daw shapyen tawn da nna, matsa mawa nga na hpai rai nga. Ya Yesu Hkristu gaw manu mana li ai, shi a wudang hpe hpai ai, ahka lu mayu ai, ahka n lu lu ai, shi hpe abyen ai, baw na lingma ahkang, hti pyi n dang, shi a lahpa na lingma ahkang, hti pyi n dang, akan hkan e nhkyi hte anyaw ya, ningri hte anyaw ya, galun abraw dat, lingma ahkang hkrai hkrai, lam dung dung, salu salat asai hte pyang rai na a, matsan mayan na hpung kungkawng lam de mara n lu ai, anhte hpe hkye hkrang la na matu shi lung mat wa ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte bat hpang manga ya Good Friday shaloi, hpunau Hkristan hpung ni manu mana ndai Good Friday hpe jahpu shareng ai zawn, dai ni anhte nawku hpung kata hta mung, ndai Good Friday hpe galaw nna jahpu shareng na lam grai ahkyak nga ai lam yawng hkra hpe tsun mayu ai re. Ya Madu Yesu Hkristu gaw laban ya jahpawt hta grai jau hkra shi hkrung rawt wa sai re, shi rai n si shi yang, jau jau kaw na shi a hpang hkan ai sape ni hpe tsun ai, shi gaw ap kau hkrum na re, zingri zinzat sat kau ai hkrum na re, rai timung, Masha Kasha gaw masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt na re, nga na shi a lang lang tsun ai. Kaja wa na jau dik ai laban jahpawt gaw, shi gaw hkrung rawt wa sai. Shaloi shi hpe, Mari hte, laga Mari hte Magdala ni shi hpe sa tam ai shaloi, shi gaw lup sung hku gaw n nga sai, lamu kasa hpe sa mu ai, shi hkrung rawt wa sai, nga tsun ai shaloi, mau kajawng mat ai, shi a sape ni n kam ai. Gai, Htawma e, Petru e, ngai gaw nanhte a madu rai nga nngai, nanhte nye a hpang hkan ai wa rai nga myit dai, nga yang n kam ai i, Madu e, gara hku kam na rai ta? Gai, ngai hpe sat zingri tawn da ai, ngai hpe zingri tawn da, hpring na tawk ai lata hpe yu yu mu. Htawma wa ta sa manaw ya, sa masawp ya, Yesu hpe nri galun n da ai, hkan e sa hkra ya, shaloi she shanhte kam ma ai re. Tsawra ai nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam gaw dai ni, kaja wa teng teng, anhte kamsham ai, anhte a makam masham a hpu shawng hpu ba ni, shanhte ni myi hte chyaw mu ai re, shanhte gaw myi hte chyaw mu na kamsham ai. Dai ni anhte gaw myi hte chyaw n mu ai, kamsham ai gaw, shanhte hta pyi grau makam kaba lam, Chyum laika hta mu tsun tawn da nga re. Rai timung ya, dai ni hpungtang hpaji ninghkring nkau mi gaw, Yesu Hkristu si ai kaw na hkrung rawt ai, ngu ai lam hpe shanhte n kam n sham ma ai re. Ya, ndai Israel mungdan hta lai wa sai BC na si mat wa sai ni a alup hpe htu yang, shanhte nra ni, moi mang ni, kara ni hpe mu ai. Rai timung, Yesu Hkristu a moi mang dai ni du hkra tam n mu ai gaw, mauhpa re. Kaja wa hkrung rawt wa lam gaw sakse re. Ya dai ni nkau mi Yesu Hkristu hkrung rawt ai lam n kam ai ni law nga, rai timung, Yesu kaja wa hkrung rawt mat wa sai. Dai ni anhte hte rau nga nga ai. Dai ni anhte hte kanawn mazum nga ai Yesu Hkristu re. Dai ni tsawra nu wa ni e, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt mat wa lam gaw, anhte hpung masha ni a matu grai manu dan ai lam langai rai nga ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji 20 hta, ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw nna bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai, da i, shawng si ai asi tai wa sai. Daw kaji 22 hta, yawng mayawng gaw Adam hta si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta bai hkrung rawt wa na mara ai. Dai ni anhte Adam yan Ewa a majaw, dai ni anhte ru marang rai na, dumru dumbam, si hkrung si sat anhte hkrum mat wa saga. Rai timung, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na mara ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw mungkan hpe padang dip ai wa re, si ai hpe awng dang ai wa re. Dai ni shi anhte shinggyim masha ni nga na matu, nga shara wa lajang ai shaning 2000 ni jan sai re. Dai ni mungkan ga ntsa hta dai ni anhte ni gumhpraw law law tam mahkawng la ai, shata manga kru sha galaw nta grai tsawm tsawm rai lu galaw la ai, mali manga ning galaw ai wudek nta, asi tai nta, manu mana tsawm tsawm rai dai ni anhte lu galaw la ai. Karai Kasang gaw shaning 2000 ning jan sai, anhte matu nta wa galaw ai, gade she hkrang nga dawng, gade she nga mayu na zawn re, lungseng nta, ja kabrim ai nta, gade she hkrak ai galaw tawn nga dawng. Dai majaw dai ni kamsham ai hpung masha ni matu ahkyak dik ai gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam rai nga ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 15 daw kaji 14, Hkristu gaw bai n hkrung rawt n yang gaw, anhte a hkaw dan ai ga gaw kaman lila rai nga ai hte, anhte a makam masham mung kaman lila rai nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam gade mi hkaw tsun yang hkaw tsun u ga, shi bai n hkrung rawt yang, anhte hkaw tsun dan ai lam gaw kaman lila sha re da. Dai ni Yesu n hkrung rawt yang, anhte ma Yesu shangai wa ai Hkrismat poi gade kaba mi galaw yang galaw u ga, kaman lila sha re. Ya dai ni anhte Hkrismat poi du yang, anga dun bang ai ni dun bang, dumsu dun bang ai ni dun bang, awa dun bang ai ni dun bang, nga kawng gade dai ni anu wa na Hkrismat poi hta gade bang na grai galaw ma ai. Rai timung, Yesu Hkristu awng padang hpe dip ai poi kaba hta gaw, dumsu mung kadai n sa dun bang ma ai. Easter Sunday ngu na e, hkrung rawt wa nhtoi masat re nga na, wudi langai ngai kaprawng na, nta de jahpai dat dai sha sha la na wa mat ai. Teng nga yang gaw, grai anu wa ni hkrung rawt nhtoi masat laban hta, chyeju shakawn ai hku padang ninglaw, padang dip ai Yesu hpe shagrau sharawt ai hku nna, anga dumsu bang ga, dun bang pyi, yang mung grai kaja lam rai nga, nga kawng hkying mi chyeju shakawn la ga anu wa ni. Shing rai, nawku hpung hpe alu jaw na, nawku hpung hku na woi galaw ai masing hta bawng ban na galaw ga. Grai, nloi gade bang na, dumsu gade bang na, bainam gade bang na, hkoi pyat kawng gade bang na, anga kawng gade bang na, ndai mung galaw ging ai lam rai nga ai. Dai ni anhte Hkrismat poi gade jahkrit tim, Yesu Hkristu ngu ai wa, si ai kaw na bai n hkrung rawt wa yang, anhte a galaw kau ai Hkrismat gaw kaman lila sha re. Dai majaw, hkrung rawt nhtoi hpe mung anhte ni grai jahpu shareng, manu shadan nna, lamang kaba, poi kaba, galaw mai ai lamang langai mi rai nga ai law. Tsawra nu wa ni, grai anu wa ni, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam la ai. Yesu gaw anhte a matu wudang ntsa si hkam na bai hkrung rawt wa ya sai, awng padang jaw ya re majaw, laban nawku zuphpawng kaba hta, nampan sen 15 matu sen 20 na matu alu bang na, shagrau ai lam rai nga. Dai majaw mai kaja magam bungli hpe galaw rai na, dai ni Yesu Hkristu a hkye hkrang la na bai hkrung rawt wa lam hpe chyeju dum chyeju shakawn nga ga. Madu Yesu Hkristu a marang e dai ni anhte kun dinghku gaw nga mu nga mai wa sai. Yesu Hkristu a marang e anhte awng padang lu ai kun dinghku byin dan sai. Dai ni anhte law law chye nga, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang, anhte a awng padang Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu a awng padang a marang e anhte kun dinghku ni awng dang sai. Yesu Hkristu a awng padang dip ai majaw dai ni anhte kun dinghku hta nga mu nga mai wa sai. Awng padang jaw ya Karai Kasang gaw na kun dinghku hpe mung nga mu nga mai shangun na, si du hpe awng dang ai Yesu Hkristu gaw na shawng lam hpe mung shatsawm shahtap ya na re. Dai majaw, hkrung rawt nhtoi masat laban hta, tsawra nu wa hpung masha ni mu, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi masat laban hpe grai jahpu shareng nna, chyeju dum chyeju shakawn nga ga. Kun dinghku dum nta masha ni mu, lahkam la ai lam, yin la ai lam, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, chyeju shakawn ai lam tut nawng ai a galaw nga ga. Anhte a matu kaba dik ai magam bungli gaw, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai nhtoi hpe anhte ni chye lu ai, Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa lam hpe dai ni anhte Chyum laika kaw hti nna mu lu ai lam gaw, anhte a matu myit mada shara, npawt hkridun kaba langai rai nga ai law, ngu nna hkrung rawt nhtoi masat laban mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju jaw ya nga u ga. Yesu anhte hpe hkye hkrang la ai, anhte hpe tsawra ai, anhte matu si hkam ai, anhte a matu n ngwi n gri hkrum na bai hkrung rawt wa ya sai Karai Kasang a chyeju gaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng a ntsa e tut nawng ai anga nga u ga law. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lu makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Shara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna add wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a hpung hpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga lai she galaw ai hku nna sasana galaw u ga, madat mara ai na a asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.